Phagri Khoroktham Cherai no Lekha Poririwi elem Gurungkai Shakni Yakungo Basaya Shak Naikolani Lukurokno Kogrumatinyo Naikoli Tongo Emile Brishaketu Debbarma Char Shalor Shabrom Divisioni Birchandra Ruachaparani Phagri Cherai Khoroktham Manjuli Bishalte Rimika Triprano Hostelo Najani Thanka Emile Brishaketu Debbarma Tripura hasteni koktumani bisinte mapha yakari thangjak Khoroktham Cherani koktumano khnawi chubanani naikolani bagai gobang lukurokno swkang agogoi phaikya phia jora dukma bai baksa bebakno naikolani no pogoi chaljak phia maya gonang adong Brishaketu Debbarma Phagri Cherai no chubanani bagai lukurokno kok ruma tinyo naikoli nai tongo Te Cherai Khoroktham Shak Jugui Basaimaya Shak Borokni Nangkukmani no Borokno Riwi Naikolai Hini Shaka Emile Brishaketu Debbarma Jak sini Monumbon Kulni Ebenezer Skulni Hostelo sini Rimika Majuli Te Bishal Borno Hostelo Dawi Rika Gai Bongni je Pornenang Manirok Tabuk o Hostelo no Frungjagi Tongo Gai Tini Borno Naina Faimani ke Bongni Sajak Nairok Nangjak Nairok Sum Richum Rok Bahai Tong Te Bongni Study Bongni Porimuro Bahai Gang Bol Kesaro Sakhamiang Gai Borno Kisa Gap Ngi Thangka Gai Tagu Hamsu Gapano To Borni Bahai Porashuna Te Bongni Chamu Muro Bahai Ni Tini Nainani Mau Phaikia Gai Boni je kisah misah samung rok, abalok seng borno tini hiri kelangnai, abon logi boni je anti ojaga hostelo naik tongnai, obai nebo belai hambai karon borno tabuk nai hor rogo kina thana ke ini tukunani rok bebak nai tongo gai borni sak rok bo kahamno tabuk sujarati asa kayo. Hinanggo bo bongni sagrok kahama tongtong sung isurno duaine te joto ti prasarno koinai bongni hamare ni bagai joto no suri bane nengthung te je chubai mansak sung borno subanai je sing borongni yakung bai basai mai sak jorati sung bongni logio tongnai engka chingni kok rimatinyo sung borno nai tongo te naibo tongnai engkai baksa politics ni bagai rajniti ni bagai election ni sekang Kebangma lukurokno phaikya bongni nogrogo talangnani borno nainani rokini fiaba tini sigjarate mane school election ni bagi simi election paikya kai joto pogi thangmayo haifano ang personally nongni channel tin bisiti sanam chuno ang jeta kog rimani amono ang thiasa palon khai thangnai ang MLA tong kuri thong abo alada bishoy ngai Sing dofana hanjak nani ke Khumui khabai hanjak laina nangnai sing kok rikha hangkai kok ni mote sing samung khaina nangnai ang borong kok rijak je borok je yakung bai basame sak ang borni logi bongni sayang ri bongni logi tongnai ni ang joto lukrokno koyo norbo subanam subati te o school committee ni tini daji ten chongrokno school ni principal rokno school ni je committee tongmani o committee rokno belai khena hambai mario karon borok bo sing je khlaima haikeno borok bo subai tongo dara sonobo belai ke hambai ke phadi sing borni hinangro boni yakung bai basai manani bagi sing tebo tirprao to borok hai gobang no tongo haifano bongmo genuine case te bongno rare of the rarest case tong boni karon bin nana thagur songbo asuk fan kri je borno nai gani akonani Gini prem baino bo belai hambai mario je bo asuk kai support khai bo hostelo da thani ro bo chini prem ni no yak tongo gesung bo agartola ni phai asa hasal nai sukmanya phano chini prem te chini school committee jotor no subasu khaino borok no khairok mani bagai nai tongmani bagai jotor no hambai kai sungbo thinangro te phainai bongni je sakhamia ungphur go bo sung borno logiri nai te bongni yearly je fees bongni boy theke admission fees theke arambo khai abo total price 71000 moto nango bisio gabono karibo bongni sakhamia ro kagos potro am bebagno sungno biar khainai te school bo ajaga sungno concession rikha school committee ro sungno
जे जागा 71 नांगौ आ जागा जों 43,000 रिबांबाय न बरकते बाकी डिस्काउंट जों रिखा दारा संसनो को रिजा थिनांगौ तेबो बरक डिस्काउंट दिनाय ते बंनि चामुं परिमुं जागावो टीचिंग ते टिउशन रगबो बरक न कन्सेशन दिनाय ते मागना फोरोंनाय नि बरक को रिजा के बरन हामबाय ते जत्तो लुखरक न हामबाय मारि हामबाय बेले बेले जत्तो हामबाय माइरावो जों इबेनेजार स्कुल इंग्लिश मीडियम सुरताबो जों फाइजा आरो परि तंगो जों बिलाय तंथो आरो जागाव नरक जत्तो सिजा सिनेमा बाबो करि हिने बिनि बिसिंते जों ओ जागा फाइतंग फाइका इंग्लिश मीडियम स्कुल लेबेल हामबाय